So, i arui Suiphungli pamda khaleina. Laga arui malāng kachui kayao chi kāra. Laga yanglu. Chat leida aram weather hi. Na, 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 na. Hello guys, yo, this malāng kachuili, Suiphungwui malāng kachuili arui yaothui kāra hi. Athumwui malāng kachui kaphung hi. Kangsan ni da, welcome to malāng kachui le. Okay. So, ringphā mungriya, chiril yang. Arui hi yanglu. Kaphung da kolai ya. Shongfalim thālāk kahaina, garila kāpaira. Yanglu. Laga hili use mi le, dustbin li khamkhao. Rasangmilu. Laga hili stem gat kathā karong ho. Yanglu. Decorate sāhailaga pamda khaleina. Pam hi mathālāk kahaina, peaceful, makui nemkahai pamna. Yanglu. Yaothui yaron ngala, yaothuilaga zatpaira hili. Hishongna shortcut ra. Hi shortcut. Ashongna long cut. Hishong kāra ina. Ingsonao ni hili kāura. Okay. So. So, hili. Hi kaphung hili tanki la sāsanghailei yanglu. Tanki kathā ya. Hi sāvāile. Ni ti re. Hei ha ha. Yanglu. Mathālāk kahai. Aho makhana. Cho. Hina va. Mathā chi view nao chi yanglu. Hili yaron ngala, da pamnganao laga, khararchan sānganao ra. Pam hi. Laga ra. Hi azingli shongfa theida leiya. Hi vak shangkhava, Ukhrul kashungra. Ukhrul. Laga, hi azingli aramna. Arama iya, atung kashung kahaina stay ke. Hiwui kaphung hili ina, atam akhali shanao, i first love ya. First love yaorli. Ali hili thankahaina. Laga hili ini date sāngarumma. Khararchannao sāngarumlaga, thāda, leishilāk kahaina. Leishi, leishi wo. Kha upai malei. Thāda, Varena yar maningsolei ya. Haida, ara ina. Leishihaida ina visit akha sāki da ila. Ning khuilaga. Ya, aja hi nathumli theingaida pamkhamathā hi. Theingaida hi, theida khaleina chaoli. Hi, Kazipphung village. Hungpung, Lower Hungpung rali. View na je. Ingsonao khani. Hina. Hi atung kashunghaira, hi ground na, atung ground. Arali shim akha leira. Ngo hi compound hi. Volleyball, football sāngaropaira. Ga, yanglu. Khi hāngda lei lamli. Ara chili khi ground hall li da, ara hi turf ground. Zingli. Hi turf ground. Phungrei. Phungrei turf ground li. Hila yaothuipaiya, ringphālāk kahai pamna chila. Yanglu, mashan yanglu hi. Maleishinamrala hili pamnaolaga. Kazan sālaga ya, yangnaola, view nao chi. Hey, chillax. Yanglu hi. Weather naola chālei, athangva sālada pam chila. Ara makui nemena pamlei, kazing rokida kha kharom maromna wo. Arui changva thāda summer rali ya. Singyam sāshonda lei, hiliva. Yanglu arali theiva khava shangjing kathā or khi mamei lei. Khi yaming holi lei, shongli leiya, laga da surrounding hi. Maja hi. Hili ishi babu thāda ya. Leisākhava hili pamsālaga khararchan sānganao ringphāna argu yo. Ara kathāora. Leishinaola maleima. Hidala, single hui. Mirin nao. Shong kakhava khi holi da. Malai lera mingla as ram ga ye. Maphaningra jila. This is Kazipphung village, you know, and this is the road. Shongfa sākhuilaga garila kazangpaira. Lo, thāda picnic spot la ringphālāk kahai pamna. Char leila nanila, char leila, ja. Ai, char lei yo. Cho, cheers up. Third mouse. Thāda arui nanili akha ngahānhaoke. Oi, ngahānlu ya. Ili malang kajuili kakā hi, naniwui ningli khi phāhaole. Thāda feels kathāda leikhala, khida hāngmihaocho. As, malang jui, as. Thāda ringphānai, apam hi yanglu hi, as. Hāngmilo. Atonga theikhavātne. Thāda view hi ringphānai, laga, thāda ringkaphā phungshongai. Shi katong kha mamalaila alila like subscribe la milo. Chieina alila mamalaimilo. Da nawui aming akha khida hāngmihaocho. Iwui hi Nganchang Shinglai. Ne? Laga? Hi Kasongklen nao ne. Kasongklen nao. Hi, okay. YouTuber Shiram ne. Ai, da. Laga nawui akhor hi kathā kaile aja hi, kile as, tak le no khi vang ram mi aya, Shirokli marnada as kathang chuvaida hi. As, chilak. Shuaire. Ida. Ma. Kashi masāmala ji chu. Ha? Enjoy sāvai atamli sāo. Chilak cho, chilak cho. Dale. Cho, ali da. Hānglu lo. Hānale. Ara Shongras de. Kathā, da nawui aming vaole. Ashi dang mel cho. Ali ari on, ari chang lam nungai na le kathā kai len de ni le. Ashi dang mel cho. Nawui, ngo. Ya, ja. Ngaraila ja nang dam nungai na pui ja anang da. Nawui aming kala nawui ramwui aming jada shida. Please ai nang mel cho. I hi Kunthaknao ne. Kunthaknao. Okay. District va rida va, Ukhrulli chingsai, kari Kamjong chingai ne. Acha, acha. Ringphāye, thāda. Okay. First time ne, first time ne. Ya, Ukhrulli. Oh, ho, ishi va. Ai, da. Manhaire, li kakai hi, da, sonaola, da. Kangrok laga ri hi yanglo. Da view naowui, kang shan yanglo kabam ne. Hili ashiwui shivak hi cemetery leiye. Hivakna cemetery. Hivakna vāmei kha, hivakna khu. Ya. Azingli hiwui, azing hili Catholic Church leiye. Maikalina Baptist Church, between theivāda leipai ne. Baptist Church ne, ashiwui. Acham lam thālāk kahai ram ne, athum, ina khangpava, thāda aramwui mi hi, thāda khangahānda, ram thālāk ke, acham lam thāna i, welcome kasāla. Sātheina ya, aramva ya. Thāda thālāk kahai ne, thāda songailāk ke. Arui ithum handaora, i kangshan la kangshan yangkhuihaire, thāda, phalāk ke cool sānaiye, thāda, apamla cool sānaiye. Ila atam kasāngkha thili, thāda, YouTube vlog hi kasā, masāthura wo. Thiva wo iwui, thāda, life condition hiya, machāmla, masāthu jine. Yarui kashila masāmilo, ya. Laga, he, ajiva, sangkalāk haora. Yangkhuilo laga, dongkhana like la sāmihaisālo, subscribe thāla sāmihaisālo. Kazip phungwui hi malang kachui khamathā yangkhuilaga, dongkhana lumashanmida like la subscribe la sāmilo, yaothuila rālo, dongkhana arui ithum taorera. Chine. Ningshinaira cho, nathumna yangkhami vang, Varena mataiphi somiranu. So, guys, we appreciate you please guys. Like, share and subscribe to really, yeah. Comment sāngaibing, sālo, khi mathāmani. Welcome lāk iliva. Laga ina video sangkada khaleili, ili zakshilāk eina hāngmikhaila maleirange. Mai, ningshinaiye nashili, ha. Comment zakshidala mamimane, or thāda katongkhana leishi lumashanmida like la subscribe la sāmida lei, nathum katongkhali ningshinalei cho. Arui laga kathāora. Hili tangsanghaora liyang, next video vali samphanghaosei. Cho guys. Yo, bro. Okay. Cho, bye bye. Cho, hili ashiwui, hili main gate yang, hili zangki jine gate hili yang, gate chikhava thāda welcome sāhaida lei, akha leilei. Hili thank you da thāmihaida lei, thank you. Visit again jida lei. Hili ishiwui hi, hili tangsanghaosi kada. Hine. Hine. Okay, guys.